Ырӑ вӑхӑт, телейлӗ самант пултӑр, тӑванӑмӑрсем, юлташӑмӑрсем. Унчченхи пекех Каҫхи тӗлпулу тата Августа Улянина сирӗнпе. Эпӗ сирӗнсӗр питӗ тунсӑхласа ҫитрӗм, курас килчӗ, калаҫас килчӗ. Паянхи кун пирӗн телекӑларӑмра ҫӗнӗ хӑна, паллах, интереслӗ хӑна, аякран килнӗ. Аякран та мар, инҫетрен те мар, пирӗн юнашар республикӑран, Тутарстанран. Ырӑ каҫ пултӑр, Сергей Петрович. Ырӑ каҫ пултӑр, Августа Васильевна. Сирӗн енче калаҫҫӗ аван-и тесе. Пирӗн калаҫҫӗ аван те, лайӑх-и тесе калаҫҫӗ. Лайӑх тесе калаҫҫӗ. Апла сирӗн ҫул еплерех пулчӗ? Питӗрех аван. Питӗ хӑвӑрт вӗҫтерсе ҫитрӗр пирӗн республикӑна. Хыпаланса килтӗмӗр. Хыпаланса килтӗр. Да. Эсир пирӗнпе тӗл пуласшӑн пултӑр пуль ӗнтӗ. Эпир Чӑваш Республикине питӗрех курасшӑн, и чӑвашсене курасшӑн. Чӑвашсене тата пирӗнпе калаҫса кӑштах чӑвашла чӗлхесене кӑштах якатас тесе шутларӑр пулӗ. Чӑнахах та чӑвашла калас килет. Апла пулсан, Сергей Петрович, калӑр-ха тархасшӑн, эсир мӗнле ҫын? Сире Хусанта пурте пӗлеҫҫӗ пуль ӗнтӗ? Ну, пурте пӗлмеҫҫӗ, чӑвашсем кӑна пӗлеҫҫӗ. Чӑвашсем кӑна пӗлеҫҫӗ. Апла эп кӑштах телекураканӑмӑрсене калам-ха, кам эсир пулатӑр, юрать? Кӑштах та пулин пӗр виҫӗ сӑмахпа. Пирӗн умӑрта, тӑванӑмӑрсем, Хусанти Петӗр Хусанкай ячӗллӗ чӑваш обществӑпа культура нацийӗн ертӳҫи Сергей Петрович Степченко ларать. Тархасшӑн. Сергей Петрович, тан пуҫлӑпӑр калаҫма. Эп пӗлетӗп, эсир Хусанта паллӑ ҫын. Хусанта анчах мар, Раҫҫейре те. Апла эпӗр общество патне ҫитиччен маларах сирӗн ҫинчен ыйтса пӗлем-ха эпӗ. Эпӗ чӑнахах та ҫуралса ӳснӗ Тутар Республикинче, Ҫарӑмсан районӗнче, Йӑвашкел ялӗнче. Вӑл Кӑнтӑр Тутар Республикинче вырнаҫса тӑрать, вӗреннӗ чӑваш шкулӗнче. Чӑваш шкулӗ вӗренсе пӗтернӗ хамӑр ялта. Унтан Хусана куҫса килнӗ. 15-ре чухне куҫса килнӗ Хусана, вӗренме кӗнӗ Хусанти вӑтам шкула. Хусанта вӗреннӗ, пурӑннӑ, авланнӑ, ачасем ҫуратнӑ, салтака кайнӑ, калле килнӗ, халь каллех ҫавӑнта пурӑнатӑп. Ҫавӑнтах пурӑнатӑр. Эп пӗлетӗп, эсир темиҫе те темиҫе ҫӗрте аслӑ пӗлӳ илнӗ. Эпӗ виҫӗ ҫӗрте вӗреннӗ. Ҫамрӑклах вӗреннӗ сельскохозяйственный техникумра. Техникум пӗтернӗ ялта ӗҫленӗ агроном Семенов пулса, унтан главный агроном пулса. Унтах мана илчӗҫ партине хӑй вӑхӑтӗнче. Унтан эпӗ ӗҫлерӗм председатель профсоюз комитетӗн председателӗ пулса. Каярахпа куҫса килнӗ каллех Хусана. Хусана тӗнче илчӗҫ, Хусанта ӗҫлеме тытӑнтӑм. Ӗҫлеме тытӑннӑ Хусанта теплоэлектроцентральте. Эпӗ унта ӗҫленӗ прораб пулса. Хам ҫав вӑхӑтрах вӗреннӗ строительный техникумра. Строительный техникумра ӗҫе пӗтернӗ. И нумай пурнӑҫа ирттернӗ стройкӑпа нумай Ҫуртсем эсир? Эпир строить тунӑ и промышленный объектсем те, ҫуртсем те, мастертан пуҫласа строительный организацин директорне ҫитсен ӗҫленӗ ҫавӑн пек. Хусан хулинче пулать? Хусан хулинче. Ага. Хыҫҫӑн вара тата мӗскер кама вӗреннӗ эсир? Директорта ӗҫле пуҫлама тытӑнсан кӑшкӑна хама туятӑмччӗ образовани ҫитменнине. Ҫавӑн пирки эп килтӗм Московской гуманитарной академине на факультет бухгалтерия и экономика вӗренсе пӗтернӗ бухгалтер экономиста. И ҫавӑнпа ӗҫлетӗп ӗнтӗ и виҫӗ дипломпа та вӗреннӗ, виҫӗ дипломпа та ӗҫленӗ. Вара сирӗн пӳрнесем ҫитеҫҫӗ-ха ӗнтӗ алӑ ҫинче, ҫапла виҫӗ специальность. Виҫӗ специальность. Виҫӗ специальностьпе те эсир ӗҫлесе курнӑ. Виҫҫӗшӗнпе ӗҫленӗ. Виҫӗ специальностьпе те эсир пултаруллӑ та маттур ӗҫчен пулнӑ. Пултаруллах, наверное, пулайман пуль. Аха. Ну, ун пек калама юрамасть. Ҫук, ҫын виҫӗ диплом илме пултарнӑ пулсан, апла вӑл маттур, вӗренме ӳркенмен ҫын. Ҫапла? Вӗренме ӳркенмен, да. Вӗренме анчах мар вӑл ӗҫлеме те ӳркенмен. Ӗҫлеме ӳркенместӗп. Аха. Тӑрӑшса ӗҫлетӗп. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑххин сирӗн ҫинчен кӑштах ӗнтӗ эпир вулакаларӑмӑр, пӗлкелерӗмӗр. Эсир Хусанта анчах мар, Мускавра та пурӑннӑ. Мускавра та ӗҫленӗ те. Пӗр тапхӑр кам пулса ӗҫленӗ? Мӗнле эсир унта лекнӗ? Мускавра пӗр вӑхӑт мана чӗнсе илчӗҫ ӗҫлеме. Эпӗ парашютлӑ федерацин ертӳҫи пулса ӗҫленӗ Российӑн. Унтан унта мана чӗнсе илчӗҫ департамент, авиаци департаментне, унта ун директорӗ пулса ӗҫлерӗм. Ой, эсир таҫта та ҫӳренӗ вӗт-ха, кам пулса кӑна ӗҫлемен пулӗ. Ну, апла каялла, каялла Тутарстана таврӑнар-ха. Хальхи кун, паянхи кун эсир ӑҫта пурӑнатӑр? Халь эпир пурӑнатпӑр Хусанта. Ҫулталӑк каялла эпӗ калле таврӑнтӑм. Манӑн контракт. Вӗҫленчӗ. Контракт вӗҫленнӗ пирки калле таврӑннӑ Хусана, халь Хусанта ӗҫлетпӗр. Эпӗ ертсе пыратӑп чӑвашсен автономи центрне, Хусанти чӑваш автономи центрне. Ӗҫлетпӗр чӑваш чӗлхине аталантарас енӗпе. Ӗҫлетпӗр чӑваш ачисене малалла ертсе пырас енӗпе. Ӗҫлетпӗр, чтобы чӑвашсем хӑйсем ҫинчен манса ан кайтӑр тесе Тутар Республикинче. Ҫавӑн пирки эпир яланах килсе ҫӳретпӗр Чӑваш Республикине. Кунта эпир пӗрле ӗҫлетпӗр Министерство культурипе. Пире питӗрех пулӑшса пырать культура министрӗ Сирӗн Ефимов Вадим Петрович кунта. Пирӗн тата Чӑваш Республикинчи министр. Сирӗн Чӑваш, пирӗн Чӑваш Республикинчи министрӗ да, Ефимов Вадим Петрович. Эпир унпа питӗрех часто тӗл пулатпӑр, калаҫатпӑр, сӳтсе яватпӑр, мӗн тӑвасси пирки, мӗн ӗҫлесси пирки. Вӑл пире нумай канашсем парать. Эпир аванах итлесе, тӑрӑшса ҫав калаҫнӑ сӑмахсене вырнаҫтарса пырасшӑн тӑрӑшатпӑр. Эп ӑнланнӑ тӑрӑх апла пирӗн культурӑн министрӗ сирӗн ҫав аякри чӑвашсене пӑрахмасть, пулӑшса пырать, пӗрле ӗҫе йӗркелесе малалла тӑрӑшать. Министр культури пире пулӑшса пынипе пирӗн чӑваш культури Тутар Республикинче аванах аталанса пырать. Аталанса малалла ҫӗкленсе ҫӗкленсе. Аталанса малалла ҫӗкленсе пырать. Сергей Петрович, эп ыйтасшӑнччӗ ҫак чӑваш обществи пирки. Эсир вара ертсе пыма хӑҫан пуҫланӑ унта? Тӗплӗнрех кӑштах та пулин ман пӗлес килет. Хальхи вырӑнта эпӗ ӗҫлетӗп уже ҫулталӑк ытла. Мускава кайиччен эпӗ ертсе пынӑ чӑваш автономин исполком председателӗ пулнӑ. Унччен те ҫавнашкал ӗҫ... Мускава кайиччен тоже эпир ӗҫленӗ. Чӑвашсемпех ӗҫленӗ. Чӑвашсемпе ӗҫлеттӗмӗр. Пирӗн пур питӗрех хастар ертӳҫӗ чӑвашсен Тутар Республикинче Яковлев Константин Геннадьевич. Аха. Эпир унпа пӗрле ӗҫлесе пыраттӑмӑрччӗ. Аха. Вот, пирӗн тата пур Сувар хаҫечӗ. Унта Малышев Константин Анатольевич ертӳҫӗ. Вот эпир виҫӗ ҫын ялан пӗр канашлӑ пулса, пӗр сӑмахлӑ пулса пӗтӗм ӗҫсене пӗрле туса, тӑрӑшса пырас тетпӗр. Эсир апла маттур тутар чӑвашӗсем, эсир пачах та ӳркенместӗр, ӗҫе тытса пыратӑр аванах. Тӑрӑшса пыратӑр. Эпӗ сирӗн ҫинчен илтнӗ те ҫавӑнпа та ӗнтӗ хамӑра пата ҫакнашкал маттур чӑваш ҫыннисене ҫакнашкал мӗне хӑнана чӗнес килчӗ. Мӗн чухлӗ интереслӗ япала каласа патӑр эсир. Ман тата пӗлес килет, халь эсир ҫак обществӑра ҫулталӑк кӑна ӗҫлетӗр пулин те, ҫулталӑк хушшинче мӗнле интереслӗ япаласем сирӗн иртрӗҫ? Ҫулталӑк хушшинче эпир ӗҫлемесӗрех тӑмастпӑр. Пысӑк как япаласем пулман пулсан та пирӗн масштабпа шутласан эпир хамӑр хулапа, хамӑр республикипе чӑвашсем ӗҫлесе хӑйсен ячӗсене кӑтартса пыни вӑл питӗрех саваплӑ, ҫынсем кураҫҫӗ, пирӗн пата пыраҫҫӗ. Чӑвашсем ӗҫӗсем пирӗн пайтах ӗнтӗ. Эпир нумаях ӗҫ тӑваймасан та вӑхӑтӗн-вӑхӑтӗнчен ӗҫлесе тӑратпӑр. Сӗрӗ ҫул ирттеретпӗр, ташӑ каҫӗсем ирттеретпӗр. Пирӗн республикӑра пур наципе культура ҫурчӗ. Вот, унӑн хитре сцени пур. Ҫав хитре сценӑсене эпир час-часах чӗнсе илетпӗр Чӑваш Республикинчи тава тивӗҫлӗ артистсене, ҫӗнӗ юрӑҫӑсене. Анчах пӗрремӗш утӑм тӑвакансене. Анчах пӗрремӗш утӑм тӑвакансене ҫавӑн пек ӗҫсемпе пӗр яланах ӗҫлесе тӑратпӑр. Вӑл пирӗн кашни кунхи ӗҫ. Кашни кунхи ӗҫ. Ун пирки эпир пӗрре те манса тӑмастпӑр. Кашни кун мӗн тӗрлӗ шутласа кӑларса тӑратпӑр. Ман ыйту парас килет. Пирӗн республикӑран артистсене чӗнсе илетӗр те, вӗсем ҫав артистсем мӗн усӑ кӳреҫҫӗ? Усӑ кӳреҫҫӗ эп кӑна ӗнтӗ капла каларӑм. Мӗн чӗлхене манса кайма памаҫҫӗ пуль ӗнтӗ. Урӑх. Август Васильевна, пӗлетӗр, пирӗншӗн Чӑваш Республикине килекен артистсем вӑл мӗнле камала ҫыхӑну Чӑваш Республикипе хамӑрӑн атте, асатте, асаннесен пурнӑҫӗсемпе ҫыхӑну. Мӗншӗн тесен эпир Чӑваш Республикинче пурӑнман ҫынсем пире кирлӗ ҫыхӑну Чӑваш республикипе, ачана кирлӗ ҫыхӑну амӑшӗпе тенӗ пек. Пире кирлӗ ҫыхӑну хамӑрӑн тӗп чӑвашсемпе. Тӗп чӑвашсемпе. Тӗп чӑвашсемпе. Мӗншӗн тесен культура, чӗлхе аталанасси вӑл килет чӑнах та Чӑваш Республикинчен пирӗн пата. Манӑн ыйтас килет, эсир вара питӗ тунсӑхлатӑр-и чӑваш юррисемсӗр, кӗввисемсӗр, сӑввисемсӗр? Ирхине те каҫхине те вӑрансан та ҫывӑрас умӗн те чӑваш юррине вуласа вӑратӑп. Кӑна питӗ хитре калар. Апла пулсассӑн эпир кулянмастпӑр-ха. Пирӗн унти чӑвашсем те питӗ маттур пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем вара пирӗн республикӑри чӑвашсене пӑхса мӗн ҫинчен мӗнле те пулин вӗренсе пыраҫҫӗ пулӗ? Мӗне вӗренеҫҫӗ вӗсем пирӗнтен? Чӑтӑмлӑха. Чӑтӑмлӑха. Тата урӑх? Чӑваш халӑхӗ ялан чӑтӑмлӑха... Ытлашшипех те чӑтӑмлӑ пулнӑ. Чӑтӑмлӑ, Чӑнах та, чӑваш халӑхӗ... Тата сӑпайлӑхне вӗренет пулӗ-ха. Сӑпайлӑхӗ пирте кӑшкӑна пур-та-ха. Пур-и? Кӑштах кӑна пур. Чӑтӑмлӑхӗ ҫитсем темест. Чӑтӑмлӑхӗ никамӑн та ҫитесшӗнех мар пулмалла-ха та вӑл. Вот так, чӑтӑмлӑхне хӑнӑхап. А эсир вара унта тутарсемпе пӗрле пурӑнатӑр. Кун ыйтуна панӑшӑн кӳренместӗр пуль тесе шутлатӑп. Вара сире тутарсемпе пурӑнма еплерех унта кӳрентермеҫҫӗ-и сире? Еплерех эсир пӗрле пурӑнатӑр? И эпир чӑвашсемпе тутарсем пӗр атте аннерен ҫуралнӑ пекех пурӑнатпӑр. Мана ялан калаҫҫӗ, Сергей Петрович, эсӗ тутар ачи тесе, эп калап тутар ачи эпӗ, эп тутар республикинче ҫуралнӑ теп. А эс чӑвашла калаҫӑн теп, мӗншӗн тесен ман атте анне чӑваш тетӗп. Аха. Ну, эпӗ вот пӑхатӑп та сирӗн эсир чӑвашла калаҫма пачах та манса кайман. Тӑрӑшатӑп манса кайман. Шыв юххи пекех кӑштах унта пур-ха та ӗнтӗ, анчах та пирӗн хӑш-пӗрисем вӗт-ха хулара пурӑнакан ҫынсем пуҫех чӗлхене манса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп сирӗнпе мухтанатӑп, пӑхса ларатӑп та аякри чӑваш килне те вӑл еплерех чӑвашла шӑрантарса кӑна калаҫса ларать. Мана атте анне ялтан тухса кайнӑ чухне ҫавӑн пек каларӗ, Сергей, ӑҫта ҫӳресен те, кам патне кайсан та ятна ҫухат, чӑваш чӗлхине ан ман, аҫу-аннӳне ан ман. Тӑван килне ан ман терӗҫ. Вырӑна ан ман. Тӑван килне ан ман терӗҫ. Мӗн чухлӗ ҫул ҫинче пысӑк ҫӳресен те, ӑҫта ҫӳле хӑпарсан та аялла пӑх та кур терӗҫ, хӑш ялта ҫуралса ӳснӗ тесе калатчӗҫ. Ҫавӑн пирки мана манма юрамасть чӑваш чӗлхине. Апла еплерех маттур сирӗн аттепе аннер. Ҫапла чӗлхене сыхласа хӑварнишӗн эп те сирӗнпе мухтанатӑп. Пӑхса ларатӑп та еплерех хитре калаҫса ларать тата маттур вӑл чӑвашсен обществине ертсе пырать. Сергей Петрович, эп пӗлетӗп, эпӗ эсир Хусантан илсе килнӗ кунта видеоматериалсем ман чӑнтан пӗр самантне пӑхса пӑхас килет. Апла пулсан курӑпӑр? Курӑпӑр. Чӳречине яри те уҫса ярӑр, итлемешкӗн сарӑ кайӑк ай юррине. Итлемешкӗн сарӑ кайӑк ай юррине. Ая пусса яр, умне пырса лар, сарӑ кайӑк юрланине илтсе яланах. Сарӑ кайӑк юрланине илтсе яланах. Чӗнтӗрлене лапине пусса хурар, инҫе ҫула каймаллине манса ан кайӑр. Сергей Петрович, эсир кунта кӑкӑра ҫапса ларатӑр, ман умра чӑваш та ун пек тесе эп кулса калатӑп-ха ӗнтӗ кӑштах та пулин. Но сирӗн фамили ни тутар мар, ни чӑваш мар. Ку мӗнле япала? Степченко. Чӑн-чӑн чӑвашсем ялан Степченко фамили пек пулнӑсен оба пӗтнӗ. Оба пӗтнӗ. Кунта та чӑвашсем пур хытӑмлаҫҫӗ. Эпир чувашсем тесе. Чувашсем теҫҫӗ. Тӗрӗссипе шӳтлемесӗр каласан, чӑнах та ман тӗп тымарсем тухаҫҫӗ аттерен, асаттерен. Асатте пулнӑ манӑн, наверное, вырӑс халӑхӗ ҫынни. Асанне хӑй вӑхӑтӗнче кайнӑ Владивосток хулине. Ҫавӑнта ман асаттепе паллашнӑ. Асатте пулнӑ вырӑс ҫынни. Атте ман ҫавӑнта ҫуралнӑ. Асатте вӑрҫӑра вилнӗ. Вӑл ҫар ҫынни пулнӑ, пултаруллӑ ҫын. Вӑл вилнӗ 23-ре. Эпӗ ҫырӑвӗсене вулап та ман макӑрас килет. Чӑнах та. Да. Аттене асанне илсе килнӗ вӑрҫӑ пӗтсен Ҫарӑмсан районне Йӑвашкелӗ ялне хӑйӗн ҫуралнӑ ялне. Хӑй ӑҫта ҫуралса ӳснӗ каялла килес тесе шутланӑ ӗнтӗ. Ну, эп халь сирӗн ҫине пӑхатӑп та, эсир пачах та вырӑс ҫынни мар, чӑн-чӑн чӑваш ҫынниех халь. Хусан вӑрҫан пек шухӑшлатӑр пуль-ха ӗнтӗ. Ну, эп чӗрепе чӑваш ачи. Сергей Петрович, татах тепӗр самант кӗтте пулин пӑхса илер-ха. Мӗн ӗҫлесесӗр пурӑнатӑр унта Хусанта? Хусан чӑвашӗсем еплерех юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, мӗнле кӗпе-йӗм тӑхӑнса ҫӳреҫҫӗ вӗсем? Апла курар? Куратпӑр. Сергей Петрович, эп сирӗн ҫине пӑхатӑп та, эсир пур ҫӗрте те ӗлкӗрсе пыратӑр. Сирӗн мӗнле вӑй-хал ҫитет? Пур ҫӗртре те эсир ертӳҫӗ. Сирӗн пек ертӳҫӗ пулма питӗ йывӑр. Эсир хусамӑр йӗри-тавралла халӑха пуҫтаратӑр, вӗсене хӗртсе яратӑр, калаҫтаратӑр, эсир тем тума та пултаратӑр. Ҫавӑн пирки кӑштах калаҫас килет. Ӑҫтан сирӗн ҫакнашкал вӑй-хал тапса тӑрать вӑл? Чӑваш ҫӗршывӗнчен. Чӑваш ҫӗршывӗнчен? Конечно. Аттепе аннерен? Чӑваш аттепе аннерен. Питӗ хӗрӳллӗ те хӗрӳллӗ. Хӗрӳллӗ аттепе анне. Аха. Хӗрӳллӗ чӑваш чунӗ, наверное. Ҫапла пулӗ. Сергей Петрович, нумаях та пулмасть эпир сирӗн патӑрта хӑнара пултӑмӑр. Йӑвашкел ялӗнче, Ҫарӑмсан районӗнче. Калаҫса кайнӑ май пӗр самантрах эпир питӗ тӗлӗнмелле ҫын пирки пӗлтӗмӗр. Яков Задоров. Эпӗ хам университетра ӗҫленӗ пирки, чӑваш халӑх юррисене юрлама юратакан, вӗрентекен пулнӑ пирки пӑхатӑп та сирӗн ҫакӑнта сӗтел ҫинче сборник выртать. Пӑхатӑп та Яков Задоров, Задоров тесе ҫырса хунӑ. Эп калатӑп, ара кунта вӗт-ха тӗлӗнмелле юрӑсем, тӗлӗнмелле материал. Мӗнле каласа чӑваш халӑх юррисене пуҫтарма пӗлекен вӑл мӗн чухлӗ юрӑ пуҫтарнӑ иккен. Эпир те Шупашкарта ун ҫинчен пӗлетпӗр. Ҫав самантрах эсир вӗт-ха шухӑш сирӗн мӗнле вӗҫсе карӗ те ун пирки фестиваль тумалла тесе каласа хутӑр. Халӗ ман Пӗлес килет, сирӗн фестиваль пулать-и, ирттеретӗр-и, сирӗн мӗнле кӑмӑлсем, шухӑшсем? Мӗншӗн тесен эп пӗлетӗп вӑл сирӗн тӑван, ҫавӑнпа та ҫак ҫинчен кӑштах пӗр-ик сӑмах каласа хӑварсан лайӑх пулӗччӗ. Чӑнах та Августа Васильевна фестиваль пулать. Фестиваль пулать. Фестиваль пирки калаҫса татӑлнӑ. Хамӑр вырӑнти пуҫлӑхпа калаҫса татӑлтӑмӑр. Чӑваш автономи руководителӗпе калаҫса татӑлтӑмӑр. Министерство культуринче Тутарстанра та, Чӑваш Республикинче те калаҫса татӑлтӑмӑр. Сергей Петрович, сире пӳлсех калам-ха, эсир паян ирех килнӗ те ӗнтӗ ҫав ӗҫ пирки калаҫса ҫӳренӗ пуль-ха ӗнтӗ. Эпир паян ирех культура министрӗ килнӗ чӑнахах та. Министр, культура министрӗ патне, Вадим Петрович Ефимов патне эпир сӳтсе яврӑмӑр мӗнле ку уява ирттересси пирки. Апла питӗ аван япала ку. Апла вӑл уяв пулатех? Уяв пулатех. Апла кӑштах та пулин ку уяв ҫинчен сирӗн каласа кӑтартмалла. Сире чӗнетпӗр ҫав уява. Эпир питӗ хавас. Унта пире анчах мар пуль-ха ӗнтӗ, тата кама чӗнесшӗн? Унта чӗнекенсем питӗрех нумай. Эпир паян министрпа калаҫса лартӑмӑр, шутларӑмӑр. Хамӑр мӗн тӑвас тенине, мӗн кама чӗнес тенине эпир каласа кӑтартрӑмӑр министра. Калаҫса татӑлтӑр пуль ӗнтӗ. Калаҫса татӑлтӑмӑр. Вадим Петрович питӗрех килӗшрӗ, сирӗн пата хӑнана пыратпӑр терӗ. Чӗннӗ ҫынсене хамах ертсе пыратӑп терӗ. Ҫавӑншӑн питӗрех пысӑк тав та пуҫ. Ой, питӗ пысӑк тав. Манӑн та Тутарстана тепӗр хут кайса курас килет. Унта питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Апла эп ӑнланнӑ тӑрӑхин ку фестиваль республика шайӗнчех иртсе пырать пирӗн. Ку республика шайӗнчех пулмалли фестиваль. Эпир ӑна тӑвашӑн кашни ҫулхи фестиваль. Переходящий грантпа, куҫса пыракан грантпа. Фестиваль ятне панӑ Яков Задорӑн ятне. Мӗншӗн тесен Яков Задор хӑй вӑхӑтӗнче питӗрех пысӑк ӗҫ тунӑ фольклор, чӑваш фольклорне ҫӗклесси пирки, аталантарасси пирки, чӑваш культурине ҫӳле ҫӗклес тесе нумай вӑй-хӑват хунӑ. Сергей Петрович, ун пек ҫынсене манса каймалла мар, эсир питӗ вӑйлӑ, чаплӑ ӗҫ тӑватӑр. Вара пӗлес килет, унта камсем юрлаҫҫӗ, камсене чӗнетӗр, конкурс фестивалӗ еплерех иртет? Хальхи вот шутланӑ, шухӑшпаланӑ фестивале чӗнетпӗр фольклор коллективӗсене. Хӑшӗсем уже тахҫанпах вӑл... Кӗтеҫҫӗ, пырасшӑн. Тахҫанпах кӗтеҫҫӗ, пырасшӑн. Хӑшӗсем вӑл ӗҫпе тахҫанах ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫлеҫҫӗ. Чӗнесшӗн тата ҫамрӑк... Пултаруллӑ пуҫлакан юрӑҫсене. Ҫамрӑк пуҫлакан юрӑҫсене хӑшӗсем вот тин-тин тытӑнаҫҫӗ вӑл ӗҫпе заниматься. Ну, сирӗн шухӑш питӗ, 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 питӗ чаплӑ шухӑш, мана та килӗшет. Эпир халь ҫакӑнта ларатпӑр хӑнара, пире вӗт-ха наци телевидени ӳкерет. Апла ирӗк парсамӑр вӗсене ҫав мӗне уява, фестивале пымашкӑн. Чӑнахах та чӗнес килет. Эсир тӳрех чӗнсе хатӗрлӗр. Сире те чӗнес килет. Мана чӗнтер, эп пыма хатӗр. Эпӗ паянах пыма хатӗр-ха ӗнтӗ. Пӗтӗм Чӑваш Республикине, Чӑваш Республикине пирӗн ялӗ кӑшкӑна может пӗчӗккӗрех те пуль, но Чӑваш Республикине все равно эпир кӗтсе илме хатӗр. Сергей Петрович, ку уяв питӗ илемлӗ уяв хӑҫан пулать вара? Ку уяв пулать июлӗн 12-мӗшӗнче. Мӗншӗн тесен ку уяв пирӗн ял халӑхӗшӗн вӑл чӑнах та питӗрех чаплӑ уяв. Пирӗн халӑх ӗмӗртен ӗмӗре Питрав кунӗ сӗтел хушшине ларса сӗр ӗҫӗсене ӗҫлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн тырӑ пулӑ пуҫтарма тытӑниччен уяв тунӑ пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗсене чапланӑ. Масар ҫине кайса Ваттисене асӑннӑ. Ваттисене асӑннӑ. Вот ҫав куна аса илсе тепӗр тесен Садур Якове вӑл Питрав кунӗ ялан хӑйӗн ӗмӗрӗн хӑй ӗмӗрӗнче пурӑннӑ вӑхӑтра ялан Питрав уявне хӑй йӗркелесе ертсе пынӑ. Апла паллах та ӗнтӗ ку кун питӗ чаплӑ кун. Ку пирӗн ялшӑн питӗ чаплӑ кун. Пирӗн пӗтӗм ял ҫынни пурте пуҫтарӑнаҫҫӗ ҫав кун ашшӗ-амӑшӗн вилтӑприсем ҫине. Пуҫ тайма, асӑнма, юлташсене курса савӑнма. Сергей Петрович, сирӗн вара Чӑваш Республикинче тач тӑвансем пур-и Хусамрӑн? Чӑваш Республикинче ман чӑнах та тӑвансем пур. Ман кунта иккӗмӗш сыпӑклӑ шӑллӑмсем, пиччесем пур. Ман кунта питӗрех те чаплӑ аттен пиччӗшӗ пур. Ӑна пӗтӗм чӑваш халӑхӗ пӗлет. Вӑл чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Васильевич Афанасьев. Сирӗн тӑван пулать. Пирӗн районта ҫуралса ӳснӗ вӑл. Пирӗн аттепе вӗсем пӗр шкулта вӗреннӗ. Вӗсем пӗр ҫулхисем. Анчах ҫеҫ пӗлтӗм, Августа Васильевна, эсӗр те иккен манӑн тӑван пулса тӑратӑр. Аякри тӑван. Аякри, аякри мар, ҫывӑхри. Ҫывӑхри. Ай-ай, эпӗ те анчах ҫеҫ ун пирки пӗлтӗм. Ну, юрӗ, апла пӗтӗм чӑваш халӑхӗ пирӗн тӑван пултӑр. Чӑнах та ҫавӑн пек пӗтӗм чӑваш халӑхӗ тӑван. Мӗншӗн тесен эпир пурте пӗр атте панерӗн ҫуралса ӳснӗ, пӗр ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр. Чӑваш шывне ӗҫсе ӳсетпӗр, чӑваш хӗвелӗ айӗнче аталанса пурӑнатпӑр. Сергей Петрович, питӗ пысӑк тав эсир паянхи кун ӳркенмесӗр пирӗн телекӑларӑма килнишӗн. Сире вара эп каласшӑн, телейлӗ ҫул пултӑр. Тепре тӗл пуличчен, уявра тӗл пуличчен. Тавтапуҫ. Пысӑк тав сирӗн группӑна, сирӗн передачӑна. Пысӑк тав Чӑваш Республикине, Шупашкар хулине. Пире килсе ҫӳреме ҫул пурришӗн, кам патне килме май пурришӗн. Питӗрех тарават эпир сирӗн пата ҫӳреме, сирӗнпе курса калаҫма, мӗншӗн тесен вӑл пире аталанма вӑй-хал парса пырать. Тавтапуҫ.